Quien man el puede olvida con el incidente, donde encuentra con el tres mga persona entierrado ali na bypass road, ali na sitio Benagatas, barrio del Bualan, este lang pasado Diciembre. En antes aga, un mujer también muerto ella encuentra na Zone 3 barrio del Lunsuran, que canto lang también del bypass road, lokaw na barrio del Lunsuran. Por causa con este, hindi mas na perde el duda del jefe del Police Station 5, Chief Inspector Arlan de Lumpinas, que posible, tiene mga persona o grupo, el takundusi, kung el se llama summary execution, itabuta lang, alin na DCU area. Siguro tiene mga cuantos grupo pero very discreet el dila movimiento. No puede kita habla si kense sila. Asigun con él, no hay pa siyempre puede conocer con el un hombre, una descubrí entierrado alin na buena gatas, que posible víctima también del summary execution. Y el resulta, taleba asigun este mal impresión para con el mga gente que tiene kanila ta tiene lang miedo pasa na bypass road, que grande alivio era para menora el tráfico. Umalin para kunaton. Amo si cosa kita mejora lang kita el dato na el bisyada ali. Si en tal caso pwede kita encontrar con nila so man paunahan niya lang ta. Por causa con este, tiene pesaw mensaje al oficial para con aquellos mga echor. Algún día man encuentro kami aquí so mapaunahan niya lang. Kay hindi ko nila deha. Man paile ko nila kaso. Tapi di asigun 100% presensya o ayuda al PNP kun mga baryo cerca na bypass road para po na di ilang mga kadigualan patrols para evita el butada del mga muerto persona que biktima del summary killings na syudad. Posible también asigun al PD sila ayuda del Task Force Zamboanga para tiene aumento patrol na lugar. Albert Luna, Dateline Zamboanga.